mamaya. Oh, let's Beg-beg play. ka lang. Bet na ba yan? Hindi, mamaya, mga night. Oh. Tapos laro ulit tayo mga 1. May one ba? Walang balo ah. Hindi mo naka-red. Bobo. Ay, G. Dal, hindi nagre-register. Sorry ah. Teka, ikat. Uy, Madadali tayo, kinakanswer na tayo ni Get At. Yung weapon daw oh. Kaya LNJ. Gusto yung weapon daw, oh. Patay ka, pre! Wala talaga, pre. Wala pang EP. Okay na kayo, okay na. Tara, ano tayo? Pula. TV Wala, ko pre, yan. wala. Andiyan ba sila, Jiggy? Tara, baba, pre, baba. Baba na, pre, baba. Pre, baba na. Galaw. Pamid na yung samurai ah. Pala-MP, pre, pamid na. Pamid na, nasa mid na samurai. Pamid, pre, walang bypass, pre, ha? Sama naman kayo. Hindi palagpa, pre, diretso pa, gagawin ko sa atin to. Palagpa. Ito pa, galing DB. Harap likod, pre, harap likod na, pre. Likod na. Hydro. Putang ina naman, laptop. Hindi naman ito, may tulak, bona. Pre, ito yung archer, pakipatay. Patay pa kami. Reso lang. Harap likod, harap. Pre, thermal. Ito, gitna lang. Gitna lang, pre. Ito, dakot ko pa, pre, oo. Hindi patay, bakit pa, reso lang. Sige, mid lang. Galing thermal. Pre, makaparke, effect mo mag-back, pre. So kayo, wag nyo lang isa basta iba. Kawawa naman kami. Wala na kaming gagawin pag binaps nyo lang kami. 3, 2, 1, tara, mid time. Hydra side ah. Hydra side. Ay, pre, hydro daw. Hydro daw. Yeah, hydro daw, pre. Ito, dakot ko pa, pre. Oh, gagawin, solid na, ano. Spring arm yan. Hindi pa nagbahay, ano. Lordy brawler. Palag lang. Ito yung NFL, pre. Sa likod, bell. Tirahin mo, bell. Tapos tayo. Sige, tirahin mo lang kaya. Yung F. Pabulin nyo. Sige, palag lang. Sige, palag lang. 3, 2, 1, tara, mid tayo. May habol. MH Ramp. Sige, MH Ramp in spray. Nasa may Hydra side ko mga pala. MH Ramp in spray. Tara, mid tayo. Ang ina, tinahid yung dead body dito. Abante. Nasa hydro, pre. Hydro. Galaw, reso na lang ako agad. Labas kayo. Labas na. Nice. Ngayon sana mag-EPS. Ito yung Clea, pre, oh. Galing generator. Layo. Galing generator. Dakot ko pa, pre, generator. Galing generator pa. Sige, palag lang. Reso lang. Sige. Ay, man, galaw, tangina mo, sumayaw ka na lang sa base. Sige, palag pa, pre. Sige, palag, habol lang. Sige, palag pa, pre. Sige, box ka, ram, mate. Sige, palag pa. O, natara. Wait lang, may hard shot nga tayo, pre. Sige, bayaan nyo lang yung killer. Sige, bayaan nyo lang yung killer. Bayaan nyo lang yung killer, pre. Okay na, tara, mid nga tayo, pre. Mid tayo. Mid na, tara, ano tayo, pre? Hydro pa thermal, pre. Hydro pa thermal, pre. Takot na, pre, ito, oh. Gago, bilis. Hydro pa thermal, pre. Pa-thermal naman. Pa-thermal, reso lang, pre. Sige, abante pa, pre. Palag pa. Harap likod, pre. Kayo, Terra boy. Oh, Yotero daw. Dito lang muna, pre. Dito lang. Palo MP nga tayo, pre. Palo MP. Huwag nyo. Low MP lang. Likod na, pre. Kana kaliwa kaya. Gagon, layo talaga ng Roma. Good din ah, samurai ah. Sige, palag pa, pre. Diretso pa. Sige, palag lang. Palag lang, pre. Sige, palag lang, pre. Palag lang. Sige, palag lang kayo. Set hard reset tayo, pre. Wait lang, pre. Sige, wait lang. Wait lang. 3, 2, 1. Tara, mid time, pre. Thermal. Sige, thermal. Pakaliwa, pre. Ito, harapan, oh. Diretso na to. Makikat na to. Galing low MP pa. Gagawin na naman, tangina. Sige, bati pa, pre. Palo MP pa. Low MP, dakot ko pa.
Likod ah, impact. Slide, pre. Slide. Harap likod. 3, 2, 1, tara, epen, pre, galing mid. Yan, unahan ko. Epen, galing mid, pre, galing mid. Epen naman, epen. Tulak, epen, pre, tulak na. Tumatagos, pre, harap likod, pre, galing low MP. Galing low MP na, pre, low MP na, galaw na. Galing low MP, pre, low MP na, tagal, patay na naman ako. Low MP na, galaw agad. Set lang, pre, set lang. Set lang muna, pre, set lang. Pa-inspire, okay na kayo, tara pa. Yan na, magagaling ko yan. Galing gauge, pre, nauna ako. Itulak pa, pre, Ito, tulak pa. nasagot na Diretso ako. ka, yung dulo pa, yung archer pa, pakiabot, yung archer sa gitna, pre. Sige, set lang, o, 3, 2, 1, tara, likod naman. Likod naman, tingnan mo, harap likod. Sige, palag pa. Sige, resto lang. Stage na tayo, nurse kayo. Nurse lang, pre, nurse lang. Parekas lang muna, nurse lang muna, pa-inspire. Yan ang nakalag. Diretso na nga, pre, diretso. Dakot na, pre, oh. Tulak, pre, putang ina, dami. Kaliwa naman. Yung mar, pre, sa gitna, sige, tulak. Oh, balik ng cage, pre, Yung balik ng cage. Nurse, pre, nurse tayo, pre, balik na, galaw na, para din Yan na, nakat. magagaling Yan pa. na, pa, oh, na-geno ka pa, ay, takot ko lang, pre, oh. Sige, takbo mid na, pre. Galing mid. Galing mid. Okay talaga dun saan, oh. Ba? Umay. Sige, palag pa. Sige, reso lang. Reso lang. Sige, palag pa. Walang matinong set dito. Sige, palag pa. Sige. Abulan lang yung no-offer, pre. Tauhan nyo, ha. Breaker pa klase ko yan. Sige, paipatay lang to, pre, yung no-offer, oh, tsaka yung healer. Sige, palag pa. Sige, dakot pa. Set tayo, set. Pre, mga hitter na kalaban ng mga hitter nyo, tirahin nyo, ha. Dakot din, Dami pa doon, Hardy. palag lang kayo, sige, palag lang, na-resto. Gagawin lang kayo, pre, mid kayo. Malilikuran niya samurai ah. Sige, patay na dito, pre. Sige, naawat pa. Sige, patay yung bloodline, pre, oh. Sige, oh. Yung ano, pre, yung patay tayo. Sige, palag lang, pa-counter. Oh, set tayo, set tayo. Hard-reset lang kayo, pre, hard-reset lang. Hard-reset lang, pre, hard-reset lang muna, pre, hard-reset. Okay na kayo, pre, okay na. Tara, red. Mamaya na kayo magsitapak ng portal, pre. Red na, pre. Ay na ba sword ka sila atin sa unahan? Sige, abante pa, pre, diretso. Follow MP. Pamid na. Car. Pamid na, ito na, galing likod, pre, galing low MP po. Kasi rowa ba? Sige, abante pa, pre, low MP. Low MP, pre, low MP. Sige, low MP pa, pre, low MP pa. Gabi. Low MP pa. Low MP pa, pre, low MP pa, bounce na ako. Low MP lang, pre, low MP lang, pre. Magagaling sa mid ah. Tara, pamit na, tulak na, pamit. Kanan na, ito, kanan, pre, kanan kaliwa. Ito, si Roro. Sige, dinakot ko na, pre. Abante pa, palag pa. Sige, palag pa. Set lang, 3. Set lang, pre. Tala, lubak pa. Galing mid. Galing mid. Ito, dakot ko lahat to. Sige, galing mid pa, pre. Galing mid. Si Bear, pre, yung FL, pakipatay agad. Hard set tayo. Bakit na, bobo ng extreme na to. Ulit. Flashing ano na. Flashing na wake up. Sige, set tayo, pre. Set tayo. 3, 2, 1, tara, red. Red, pre, huwag kayo mag-mid, pre. Tara, bati balik. NL kaka. Baba na, diretso, kaliwa kanan, pre, kaliwa kanan. O, dakot na, o. Kaliwa, pre, ito, diretso pa, kotse pa, pre, putang ina mo, kailangan pa ba mag-up? Sige, diretso, pre, hanggang low MP. Low MP pa, pre, patulong, pre, patulong, low MP. Low MP lang. Grago pa kaka. Low MP pa, pre, low MP. Set na nga kayo. Ang hirap ng extreme, ayaw magpalit. Galing ka ng sword. Uy, gagi ano yan? Matik na yan, boy. Hindi, dito. Ah, Sige, set lang. 3, tara, mid tayo. flashing low end ah. Flashing low end. Para thermal, pre, thermal. YouTube, gog. Thermal, pre, abante na, bilis. Low MP, pre, low MP. Palibak, pre, ito, diretso. Sige, diretso. Okay na pa, palibak, pre, lubak, hindi slide. Aray. Likod, Dahil- mid. Tara, mid na, balik na, pamid na. Pamid Yan, na unahan po. ko na. Pamid na, pre, pamid na. Ito, kanan, no?
pamid pre, pamid na, bilis, bilis, pamid na, pamid na, pamid. Pamid pre, pamid na, hydro pre, hydro, hydro, bilis. Hydro pre, hydro, hydro. Hydro pre, hydro, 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 hydro. Hydro, gago, nasa likod na pala natin ang kalaban. Ako lang pala ng hydro. Sige, palag pa pre. Hard reset tayo. Hindi okay lang, reset tayo. Set tayo, magre-red tayo. Mga Wala F niya. pa Flashing power F. tayo, magre-red tayo. Ingat lang. 3, 2, 1, tara, red, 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 red. Okay, tara, baba na pre, baba na, baba. Sige, baba na po, baba na, diretso na OMP po. Diretso po na OMP pre, abante pre, abante. Mag-bypass pre, ay putang na, nakakala, makakaroba na naman eh. Tara, low MP pre, low MP pre, low MP, low MP, low MP, sige, tulak kayo pre, low MP. Low MP pre, galing mid pre, galing mid, galing mid, galing mid. Galing mid, galing mid, galing mid. Sige, sa kotse pre, sa kotse ko. Sige, palag pa, 3, 2, 1, tara, slide pre, slide. Play oh. Sige, okay na, tara pamit tayo, pamit, tulak na pamit, tulak na pamit. Eto, pa-epen. Epen Epen pre, epen, putangin na talaga. Chok na naman yung sige, bati pa, bati pa. Sige, bati pa pre, bati pa. Pa-epen, galing nila, galing mid. Galing mo ulit. Galing mid pa pre, galing mid. Sige, galing mid. Galing mid pa, wala akong skill. Galing mid pa, sige, bati pa pre, palag pa. Sige, yung eto. Sige, galing pang mid, wait lang ako. Sige, bitaw na. Hirap pag na ano. Wait lang mo. Okay na kayo, pre. Tara, red kayo, pre. Red, bilis, baba. Ay, malilo pa rin yung low MP. Pa-expire, pre. Ram. Tara, baba na. Low MP ah. Sige, low MP, pre. Sige, low MP, diretso. Wag nyo kasi bypassing yung isa, pre, para di rin ako kupon. Sige, diretso. Lubak, hanggang lubak. Hanggang lubak. Slide nga, pre, yung play, oh. Sige, diretso pa, tulak pa, image lang po. Sige, lubak tayo, lubak. Bukas na yan. Lubak lang muna, pre, lubak lang. Pre, harap na, tara, pamit na. Pamit na, pre. Pamit. Tulak na, nasa kanan, kaliwa kayo naman. Kalat kayo, pre, tara, pamit. Diretso, pamit. Eto, galing hydro, nasa mid, pre, Sige, okay na. O, tara, DB pa. DB pa. Palag pa, pre, palag. Likod nyo, pre, likod nyo. Sige, dadakotin ko na lang. Likod pa. Likod pa, pre, Ito. Palag pa. Sige, ubos pa yung ano. Pakipatay pa, pre, yung barko do. Ito, gago, naka ano lang, oh. Gago, hindi nyo pinapansin yung mga naka-macro. Sige, mid pa kayo, pre, mid kayo. Sige, pareset lang, parekas lang ako. Inspire. Diretso na, pre, TH na. Yung EPS, oh. TH na, pre, nurse, TH. Harap likod, pre. Galing DB, pre. Galing DB. Palikod na, harap na likod. Galing DB. May mga gagaling hydro pa. Asak mo na, hard reset tayo. Hard reset kayo, pre. Hindi tayo makalayo ng kill, pre, ah. Tara, mid na. Habol yung ibo. DB, pre. DB tayo, pre. Sige, DB tayo, pre. DB, pre. Ito yung maro. Sige, pakipatay kaya. Sige, abante. DB pa. Palag pa. Yung ilusi. Ayan pa, samurai pa. Galing ko lang. Sige, kulangot pa, pre. Harap pa, kulangot pa. Bitaw nga, pre. Hard reset tayo, pre. Hindi tayo makalayo. Hard reset tayo, pre. Tangay na, Kuya Peng, ano na? Lagi ka namamartida. Set lang. Okay na. 3, 2. Wait lang. Tara, mid na, pre. Yung PJX me, ah. Tara, ano, hydro, pre. Ay, thermal. Bilis, thermal, pre. Thermal na. Galaw na po agad. Yung shotty, pre. Thermal. Sige, thermal. Harap likod, pre. DB na, pre. DBD ah. DB? Wala? Ayan na. Abante na una ako, Ayan na, dakot na. Ay, patay na lahat. Sige, palagpa na Israel. Sige, palagpa, pre. Pabati pa. O, takot ko ulit, pre. Takot ko ulit, oh. Tangin ang sarap ng extreme, pre. Brawler, ano. Sige, sorry. Abati pa, pre. Palag. Wala na skill. Sige,
palag lang, pareho lang kapag kaya. RD kayo dyan, RD. DB fence tayo, pre, DB fence, para makakili. DB fence, pre, DB fence, bilis, DB fence. Fence lang muna, pre. Medyo mga namatay, pre. Ito na, likod na, pre, ha. Likod na, naunahan ko na, pre. Ako lang na naman. Tulungan nyo naman ako. Sige, galing Ayan kami, pa, galing pa. Galing pa. Ayan pa, galing ko lang ulit ha. Galing ko lang daw. Ito, dakot sa kaliwa, pre. Sa kaliwa. Ina mo. Sige, palag pa. Kit. Kaya pumatay niyang kit. RD set tayo. RD set. Sige, wait lang po. 3, 2, 1, tara mid na, pre. Mid na, pre. DB, pre. Ito pa. TH, pre. Tagos, pre. DB pala, pre. DB. Dakot lahat, pre. Dakot lahat. DB ulit. Tulak, pre. Tulak pa. Sige, bati pa. Tulak pa. Kulangot, pre. Ito, may mga sumasalubong. Baba. Tulak kayo. Para sa pencil. Yung JB, pre. Saka. Sige, palit po, pre. Ito, dakot to. Oh, tina. Sige, bati pa, pre. Patay. Yung brown lang sa likod, pre. Sabi na eh. Ayan pa. Okay na, ito, galing ko lang. Naawat ko pa, madadakot ko pa ata. Ayaw pa dakot sa akin. Bagal niya kasi hindi. Hindi, mabilis lang yan, brawler lang. Problema, ang daming tulak ng hangin ng mga character dito. Ano? Lahat ng skin nakakatulak. Okay na, bro, wait lang. Okay na, tara, pasok si Okay, flashing pa. Okay, flashing pa din. Thermal muna, pre. Habol muna sa mga to. Habol muna ito si Glento. Sige, patay ka sa akin yung kalaban mo. Sige, patay na. Diretso pa, thermal. Pareso lang ako. Thermal muna kayo, pre. Harap tayo naman. Thermal lang. 3, 2, 1, tara, DB na. Balik. Flashing DB ah. Balik na, pre. Balik na agad. Alam nyo naman nasan yung flashing eh. Diretso, pre. Tulak na. Ito, kulangat. Ay, DB, pre. Obi. Dakot lahat, please. Tulak pa. Dito, balik. Sige, tulungan kita. Sige, palag pa. Enin tayo, takbuhin. Para harap na likod. Enin, pre, takbuhin, pre. Enin lang tayo, harapan na. Ping. Takot natin ito, pre, sa kanan. Diretso pa, tulak pa. Abante pa, wala katulong sa harapan, pre. Suicide na naman ako. Samurai, ang magagaling sa kulangan ha. Nagpayanan Likod sila natin, boy. galing DB, pre. Dakot na, pre. Galing DB. Galing likod nyo. Galing tayo. Pre, tulungan nyo ako sa harap man. Puro kayo na sa likod. Flashing na pa. 3, 2, 1, tara, mid time. Tayo ba tinabal? Tara, nok tayo. Abante. Abante, pre, abante. Yung kakaliwa, sige, diretso, pre. Kalat, ito kadras, pre, dakot lahat, pre, diretso na, tulak pa, dakot pa lahat, pre, nakabati pa, dakot lahat, bilis. Diretso, harap likod, harap likod, pre, ito, nag-aaway, pagbatiin natin, likod pa, pre, likod pa, bilis, likod pa, utang, ino mo, Galing mo yan pa. Pareso lang ako. Yung upper, pre, sa taas, pre, ha. Sige, ha, galing din ako. Dinakot. Ito, dakot ko pa, sinawat ko. Yung Pacquiao, pre, putang ina si Senator P. Sige, Yung XGB, pre. palag pa. Nasa generator, pre, dakot yung kanan. Dakot yung kanan. Tingin, putang ina yan. Dakot pa, tulak. Ang OP ng experience dito. Sige, bakit mo, pre, palag pa, harap naman likod. Ito yung Helena, pre, Sige, palag pa, pre. Set. RG set. Hindi makauna, pre. Takot lahat, pre. Dead. Kulang lang sa dami. Reset lang. Okay na, pre. Labas kayo, ha? Sayang. Labas, pre. Ener ah. Labas kayo, pre. Labas kayo. Baka kayong kumata. Ener flashing. Sabi sa inyo, eh. Sige, paset ako sa likod. Sadyan na kami. Sige, baba na kayo, madam. Paset ko. Ener yung flashing. Thank you. Fight para ko sa inyo. Nice. Sige, abate, likod, pre. Likod nyo. Dapat, unahan ako. Putang ina mo, likod niya. Sige, tulak na lang kayo harapan, pre. Kung saan maraming kalaban. Meron din Ener ah. Likod nyo, Galing nila. Likod nyo. Ay, te. Here sa taas. Jin. Thank you, te. Di pa kami ang pagluto, te. Sige pa dyan pa pre. Sige, palag pa kayo, pre. Pamidyo mga naman tayo. Ayan pa, galing. Sorry,
Palag pa, pre. Palag pa. Ito yung video. Uy, ano yung ano? Ala! Sige, palag Gagaling pa, pre. sa mid, ah. Sige, diretso pag, ano ba yung? Sige, Ano palag pa, pa. Ito nasa Enen, pre. Nasa Enen. Tulak kay Enen. Tulak kay Enen, guys. Yung lover, pre, pakitawan. Sige, patay na. Tulak. Sige, tulak lang. Pareso lang ako. Ganda. Pamid tayo. Pamid tayo. Bigay mga namatay, pre. Bigay mga namatay. Ito pala yun. Nire-raise na eh. Ito, pre. Nasa harapan niyo, pre. Ito, sige, abati pa, pre. Ito, dakot ko pa yung kaliwa, pre. Yung kaliwa. Ito pa. Sige, palag pa. Hard sa tayo. Sige, palag na lang kayo. Habol na. Double. Habol me. Sige, habol me. Kaya. Habol me. Hydro, ah. Ito, pre. Enel, pre. Nasa likod niya, Enel, pre. Enel, pre. Enel. Sige, pinatay ko na yung offer, pre. Yung kalaban yung Gili. Sige, hawak ko na. Sige, patulong na lang po. Sige, Gili, ah. Yung ano. Papatay yung offer na sige, Gili, ah. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Pareso ako, Ram Emil. Sige, palag pa. Galing ano, Dili. Galing. Sige, mid lang kayo, pre. Mid kayo. Dito na natin ito laruin. Ang bigat, ah. Ito, pre, mid na. Ito, dakot ko lahat, oh. Sige, palag pa. Patulong lang. Sige, palag lang, pre. Oh, hard reset. Mid lang, pre. Mid lang. Mid lang, tara, thermal nga tayo, pre. Thermal tayo. Thermal lang, pre, ha. Kotse lang po muna. Thermal lang, pre. Dito lang, pre. Hindi nurse. Thermal lang. Low MP lang. Mali ayaw. Okay na. Tara, pamid na, pre. Pamid na, pre. Padibi sila, pre. Padibi, diretso, pre. Dibi. Mga nasa likod, ha. Pakidakot na kata. Oh, dakot lahat, pre. Diretso hanggang kulangot. Abante pa, pre. Abante pa. Sige, abante ito, oh. Okay, patay pa, pre. Abante, oh, set lang. Dibi, fence tayo. Okay, dyan sa kulangot. Fence tayo. Baba na, pre. Baba, pre. Baba, kulangot. Sige, hawak ko na. Sa akin. Baba na kulangot. Baka makalikot pa to, eh. Sige, baba kulangot, pre. Yung brawler, pre, oh, sa kaliwa. Baba kayo kulangot. Baba, makakalikot pa to sa atin. Okay na yun, laban na natin. Mid kayo, pre, mga namatay mo. Mid kayo. Flashing ko lang at Gago, naawat pa ako. Sige, palag pa. Kaset tayo, RD sa card. Okay lang yun, pre. Makakarami pa kasi yun. marami humabol ka. Sa DB, pre, mid na nga kayo. DB na. Yung mga mid ginudron, okay na. Sa DB, pre. DB. Ito, dalawa droner ni Glento, yun. Ito yung offer, pre. Pakita ko yung offer, pre. Pakita. Set lang. Likod na, pre. Likod na, pre. Awat likod, pre. Ito yung ano, LMJ, yung putang ina talaga. Ang daming tulak, ayun. Sige, palag pa. Okay na. Kulangot. Ito, pababa. Slide. 3, 2, 1. Slide. Sige, slide, pre. Slide. Oh, diretso, pre. Sige, palag dito lang. OB lang, pre. OB nga tayo. OB kayo. OB tayo, pre. OB kayo. OB, pre. OB na. Tara, pa-enin tayo. Enin, pre. Hindi galing sa mid, ah. Pa-enin, pre. Harap likod. Dakot na. Putang ina. Dakot na, pre. Galing mid. Tulak na. Pamid. Ayan pa. Diretso pa, pre. Diretso pa. Sige, palag pa. Diretso. Walang ano, bypass. Walang bypass. Yung brawler. Yung crazy. Sige, diretso pa. Tulak pa. Harap likod, pre. Yung ito, si Cheese, oo. Si Cheese. Harap likod pa, pre. Harap likod. Dakot pa, harap likod. Likod naman ulit. Galing mid naman, Galing mid naman, pre. Galing mid ulit. Galing patay ako. Galing mid. Reso lang, pre. Mid lang. Tara, ano, DB ulit, DB ulit, pre. Takbo, DB. DB lang, pre, ha. DB lang, ha. Kasi nag-DB ko lang at baba. Sa baba, pre. Sa baba, pre. Kita, pre. Sige, tulak kayo, pre. Yung NL, Reso lang, pre. Kalat kayo. May baba, pre, ha. Yung ano, unskilled, ha. Tapos nga tayo, talawa. Ay, balik na, pamit na. Akit na. Yung brawler, pre, ito, yung gunner, oh. Sige, diretso, angat na, pre, angat na. Angat na, pamid na, pre. Pamid na. Asan ang flashing? Sige, diretso pa, pre. Thermal. Sige, abante pa, pre. Hydro, boy. Sige, abante. Kalat pa, hydro pa. Kill lang, pre. Kill lang.
tuloy. Galing mo lang. Okay na, Ayan, wait lang, sige lang, palag lang kayo. Thermal pa kuya. Wait lang pre, ha, ubos na tayo pre, ha, ano na, ubos na tayo. O tara, mid na, buhay pa mga killer. Tara, mid na. Mid na mga killer pre, mid na, mid na. Okay na, 3 doon, asang clashing pre, hydro pre, hydro pre. Hydro tsaka NM pre, sige kalat, pakipatay na lang lahat na nasa gitna pre. Galing KH, may galing KH, may galing KH. Abante pre, abante. Abante, gago yung mood, paawat, patay, dami kulang talaga. Hindi palag pa ito, dakot ko pa pre, oh. Abante pa, galing, ginagawa pa, galing, ito, dakot ko pa. Sige, palag pa pre, palag pa, sige, palag pa kayo pre. Sige, reso lang, mid na lang pre, mid na lang kayo, mid na lang. Sige, mid na lang kayo, mid na lang. DB ah, Sige magagaling. lang, sige, dakot ito. Dakot lahat pre, sige, galing ano, galing cage, go. Galing cage pre, sige, palag lang, reso lang. DB Sige, yung ano. palag, mid na lang kayo pre, mid na lang. Habol tayo mid pre, habol mid, boy pa mga ikat. Habol mid pre, ito, nasa thermal pre ha. Ito, nasa hydro pre, dakot ko lahat pre. Hydro pre, hydro, bilis hydro. Hydro side, bilis gumagalaw to pre. Sige, step na hydro side muna tayo para makaset lahat. O, balik na likod pre, balik na likod. Ito pre, o. Sige, pakipalag Yan na. ah, magagaling DB yan. Saan galing? Wala ka. Tara, DB nga tayo pre, DB, tulak DB. Ito. Tulak DB pre, pababa. Mangkulangot manggagaling yan pre, kulangot manggagaling yan. Dakot na pre, dakot na. Dakot na pre. Pre, dakot na pre, paawat lang pre. Aray ko. May pababa pa, likod nyo. Sige, pag-ubos, harap likod pre, harap likod ha. Harap likod pre, madadakot ko to pre, harap likod, dakot ko. Gangbang pa, galing mo pa. Sige, ito pa. Sige, yung backpack pa. Init? Palag lang ako. Nasa DB clashing ko yan. Wait, tara mid na. Mid na, tara. DB pre, ha. Yung ha, pre. Pre. Hey, gago, nadakot pa ako. Kulangot mo yan. Kaya bakit pa pre, likod, gago talaga. Sige, palag pa pre, palag pa. Palag lang kayo, palag lang. Timber pa. Ang kinanikit ng AFK lang sa base eh. Kinakina mo. Pabasa mo daw boy, mapipigil. Parang DB na. Tip ka na lang. DB pre. DB fence. Ayun, hatak na. Ay, natibak ako. DB fence. Ay, isa tayo. Galing pa kulangot diya. Wala mo. Ay, mabol. Ayun na. Grabe pa dito, Arnie. Para mabuo tayo. Panalo kami ah. Dami. Sige ah. Marami pa dito. Tara, habol tayo. Tara, siyempre. Siyempre, nasa DB. Oo. DB. DB daw yung ayaw niya. Diretso pa yan, ito. Sa dulo, pre. Dakot ko, bilis sa road. Sa road yan, dakot ko yan. Ay, dito tayo lang. Diretso na, abot na lang. Diretso na. Kaya naman pala. Sige, palag pa yan. Palag pa yan. Yellow ah. Ito, yung crazy. Sige, dakot ko pa, pre. Palag pa. Yung melo, papa. Yellow. Palag pa. Set lang. Ito, pre, yung ano. DB nga tayo. DB fence muna tayo, pre. Pabagta ko. Likod na pre. O, dakot na pre. Dakot pa. Ito, dakot pa. Palag pa. Abante pa. Galing pa sa mid ah. Ang na naman yan. Ang layo. Palag pa. Sige, palag ito. Hitter pre. Diretso pa. Pamid pa pre. Ay. Sige pa yung ano card pre. O, puta na. Sige, bang pre. Likod pa. Galing pa OB ah. Hindi, wag ka sila dun. Ayun ako tama. Palag pa pre. Ang ano na may yung layo. Ito pre, ano ba? Ako, sige, galing ano. Fence. Offense po yan. Galing fence pa pre. Sige, di na makakatira ito.
Uy, pawas. Gago! Sali ka muna sa iba, sali ka muna sa iba. Klaseng breaker ah. Klaseng breaker ah. Sali ka mo, F5 ka, F5 ka, ano, F5 ka. Parang lang tayo pamit na pamit. Pa-counter yung bugs gago. DB pa, pre, DB pa, DB pa, DB pa, DB pa. DB pa, pre, pakipatay, gago na counter pa ako nito. Okay, pa, DB pa, pre, pa, DB pa, DB. Ba't pa DB po, tangina mo, yung DB pa, pre, pa, DB pa. DB palag pa, habol pa kayo, pre. Habol, kaliwa kanan, sige. Reso lang, pre, reso lang. Palag pa, pre, palag pa, palag pa, palag pa. DB ko lang. Di palag lang yan, Ah, inyo? palag lang. Sige, reso lang pag kaya, DB lang, pre, DB lang. Bilang. Galing ano, galing pens. Ito yung offer ko kayo. Yung macho, pa-counter, nasa gitna. Okay, palag. Dakot ko, pre, dakot ko lahat. Dakot. Ito, sige. Hanggang baba po. Sige, hanggang baba pa. Hindi nawa ko si Glenn kayo. Pasal ka. Kaya muna tayo, preset muna. Pasal muna. Tara, damit. Pre, kaliwa pre, ayaw kaliwa. Sige, ako na sa kaliwa. Ito pre, ang sabi ko sa kaliwa. Diretso ba? Hanggang baba pre, hanggang baba. Eh, pero, ito. Grabe naman yun. Hanggang likod pre, likod pa. Baba ka. Kaya, lampuan nila. Pre, angat na. Una, yan na lang. Yan, Ayaw nila ka dumaga. kapalan niyo kayo nila. Pens kayo. Hindi obing pre, pens kayo. Alikod na, harap na. O, dakot ko ulit na, ber. Pagbaba ka. Palag pa. Pens kayo. Good na, lig. Sige, ito pangin ng Milena na. Nakatira. Ipalag pa, pre. Ito ba yung ulitawan? Ipalag pa. O, hard-reset tayo. Kasing pa rin dun ah. Ilang hard-reset muna tayo. O, sige, habol na yung internet. Sige, habol na tayo. Tara, doon na. Habol na. Habol, pre. DD, pre. Nakatalikod, pre. Yung kaliwa, pre. Yung kaliwa. Let's go. Dakot lang kayo. Nasa baba, pre. Normal, pre. Pakidakot nga yan. Ito. O, Kaya dakot patay na. na. Baba, pre. Baba. Hello, baba po kayo. Baba ko. Parang gago kayo na bumaba. Okay, palag lang. Sige. Palag lang kayo dyan, pre. Habol kami dyan. Palag lang kayo. Palag lang kayo. 3, 2, 1, tara. Ano? Habol tayo, pre. Tara po, habol. Yung Shakyo, pre, oh. Bobo na ito, eh. Ito. Ayan pa. Enel, manggagaling nila. Dalikod, pre. Alikod pa. Ihawak din may. Ang ina, diretso. Wala kang kumater. Sige, tito ba? Patay mo na yun. Diretso pa. Paano pa, pre? Diretso pa, pre. Kulangot pa nga, pre. Kulangot pa ito. Kulangot pa, pre. Kulangot pa. Kulangot pa. Sige, reso. Harap likod, pre. Harap likod. Harap likod. Dakot ko, ah. Dakot ko dito, ah. Nadibi ko, ah. Sa ano, ah. Bandang kulangot. Palag lang. Habol na lang, pre. Habol liter. Sige, palag pa. Palag pa. Tangina mo, nag-swerte. Puta, tito ba, nag-sorry. Hindi, palag pa. Harapan nyo pa. Harapan nyo pa. Salamat po, boy. Ito, hatak. Harapan nyo pa, pre. Pwede wait lang. Sige, palag na lang. Set lang, pre. Set pa. Set lang muna, pre. Set lang. Sige, habol lang yung mga hitter, pre. Yung mga nagme-maintain. Sige, habol lang. Wala kami set dito sa base. Sige, palag lang kayo, pre. Palag lang. Sige, palag pa kayo, pre. Palag pa. Pag namatay nga kayo, pre, 12 kayo, dahil pa natin. Sige, palag pa kayo. Palag pa. Sige, habol ka. Habol na. Tara, DB, pre. Ayan pa, kulangot pa, pre. Galing Kulangot, pre. Obi, paangat ng kulangot, pre, ha. Pag nagpula to, dali. Oh, tangin na, wala. Kulangot, pre. Tangin na, obi kayo. Sige pala, expect nyo agad na angas mo yung ano, pre, samurai. Huwag na kayo mag-overextend sa obi. Wala naman napapala doon, konti. Tira. Yun. Sige, habol. Huwag na pilitin pasukin yung ano, pre, pag natapala kayo. Ito, NL, pre. Yung offer sa kanan, ha. Yung yun, ha. Abante, pre. Ito. Diretso pa. Kulangot pa. Utang ina talaga. Kulangot pa, pre. Kulangot, pre. Patulong. Aguy! Ako lang na dito. Aguy! Sige. Inoffer ah.
reso lang, pre. Kulit pre, reso, ram eme. Ayos ka. Sige, reso mo. Sige, palag, sige, palag lang. Eh, 12 lang kayo, pre. Dami nating FF, pre. Sige, palag. Eh, palag, paubos ba tayo? Gago, habol lang, pre. Habol na. Sige, 8 minutes na lang naman. Habol po, pre. Habol. Thermal, pre. Thermal, yung kaliwa, pre. Yung kaliwa. Uy! Ito, oh. Gago. Ang ina talaga yung counter dito. Sige, palag pa. Sige, Lentoy, pre. Ito yung notil, pre. Lagi nyo nga kung ano hanapin, pre. Para di mahabol si Tim. Lagi nyo nga hanapin. Ito, kaliwa, pre, oh. Ito, pre. Ito pa, yung kaliwa, pre. Yung JB pa. Sige, palag pa. Ang bilis tumakbo ni JB pag nakikita ako. Sige, palag pa. Brawler niya, no? Likod na, pre. Likod na, pre. Dakot ko lang, pre. Sa road ko, eh. Oh, fence tayo, pre. Langot pa. Ito, pre, sige, pakulaan. Sige, palaglakay, pre. Hindi makakil yan. Sige, kaya mo sila. Fence lang tayo, fence lang. Ano mga sila to? Pre. Oh, tulog na, pre. Abante ko langat, pre. Ano, galing mid, ah. Galing mid. Okay, abante na, pamid tayo, pre. Pamid. Diretso mid. Ano, pero. Diretso mid, flashing sila sa kaliwa, pre. Kaliwa, pre. Ito, dakot ko pa. Road pa, gitna pa. Oh. Nadakot lahat, pre. Ito, dakot ko lahat gitna. Oh, harap likod na. Oh, tangin na, dakot kami. Kayang baby. Harap likod na, pre. Ang daming tiga-awat ni baby, ayop. Sige, palag pa. Hindi ko madakot. Ang bilis tumakbo. Umira yung brawler niya, boy. Andiyan mo, mukha siya ba dyan? Check lang, pre. Okay na, 3 doon, traffic na, pre. Nakahabol lang, pre. DB daw po. Diretso, pre. Left side, pre. Apro iter, left side, ha. Left side. Putang ina. Layo naman kami, pre. Sige, palag pa. Grabe yung pre. Ang layo. Ano, pre, oh? Harapan yung preso. Preso ko, Gino. Reso mo, Gino. Palag pa. Galing DB. Yan pa. Ay, gugulat pala sa akin. Ay, Inday, tumigil ka na, Inday, oh. Tumitrade pa si Inday. Okay, palag pa. Yung crowd, no? Okay na, tara, dito, tara, mid. Tara, DB tayo, DB. Pre, pansinin nyo, ha, DB. Baby, DB, pre. pre, tulak kayo. Uy, Inday. Bati na, pre, pababa pa, oh. Pababa, sige, baba kayo, pre, baba kayo, pre, baba kayo, ako, counter pa dito. Baba kayo, pre, baba. Sige, baba. Baba kayo, pre, baba. Oh, balik na, pre, pag-ubos. Pakipatay na gago na, ubos pa kayo. Oh, dakot nyo sa kaliwa, pre. Patay ako. Kahit sagad ako. Sige, palag lang. Huwag na tayo dyan, pre. Sige, ubusin mo lang, Gil. Sige, palag pa. Likod nyo. Habol tayo, pre. Habol. Mga namatay, habol. Diretso, pre. DB. DB. Sa baba, pre. Clashing na naman, pre. Ito, dakot sa kaliwa. Diretso, pre. Sige, palag lang, pre. Palag ako sa likod. Sige, diretso. Yan pa. Namuray pa. Baba pa, pre, baba. Sige, bante. Palag yung kaliwa, pre. Patulong kami sa kaliwa. Nasa kanan kayo lahat. Agad mo. Sige, Peter, tutok kaliwa. Sige, pareso lang. Dito lang tayo. Dito lang. Paangat na kayo, pre. Reso lang. Angat na pag kaya. Wag na, dito na lang. Andiyan na to, pre. Pre, andiyan na. Sige. Puta na, wala pala tayong portalan dito para tayo RD set. Huwag na tayo bumaba dyan. Lawa. Mas maganda mid yan. Lugi dyan sa lawa yan. Pag nakak tayo, madidibila. Tara, mid na. Lugi ka dyan. Nandito pa rin clashing na. Bibi tayo, pre. Sa baba ka? Tara, tayo, pre. Tulak tayo, pre. Nauna ako na, pre. Putang ina si view dito. Sige, diretso pa. Tulak pa. Sige, dakot lahat niya. Diretso pa. Ito pa. 3, 2, 1. Sige, diretso pa. Yung Otis pa, pre. Yung Otis pa, Team Jack, paawat. Sige, pre. Palag pa. Palag pa. Ito, dakot, oh. Sa may tulay, ha. Patulong ako. Sige, dyan, pre. Bid na lang tayo. Nahirapan. Ang taas ko yung kasi. Ayaw ko lang itaas kasi yung draw. Nahirap. Teka lang. 3, 2, 1, tara, mid tayo. Mid lang. DB lang, pre. Huwag na kayo baba, pre. DB lang tayo. Ayan na lang. Pre, ito. Dakot na naman si Glenn Toy, pre. Kawawa ka naman sa akin, Glenn. Likod, pre. Likod dahil FS. Sige, harap likod.
pre, palag pargas. Okay, pamig na, wag na kayo bumaba, pre. Dito lang tayo, pre. Dito lang. Dito lang, aangat yan, pre. Dito lang kayo, dito lang tayo, dito lang. Dito lang kayo, pre. Galing mid. Drop, pamid nga tayo, pamid. Pag walang kakalash yan, aangat yan. Nuclear, pre. Nuk. Iniikutan pa tayo, pre. Okay, palag, eto, nuk, paangat, pre. Pre, Pero pag magaling yan, Ara. Okay, abante pa, pre. Takot mo. Yung ano ba, pre? Tipo road. Pataas, pre. Pataas. Sige, palag pa. Ang grabe naman, Roma kasi. O, baba na. Tayo. Paragas. Tara, padibin na, pre. Padibin. Paubi. Tara, paubi. Defense namin. Asan crash sila? Ayun na, pre. Napamid na. Kalat, pre. Pamid na. Diretso pamid, pre. Pamid na, pre. Ito, dakot mo si Ber sa kaliwa. Di diretso pa. O, likod na, pre. Likod na. Counterin niya, pre. Sige, counter ko na yung ginugalawa. Ito pa, o. Gago! Ito ba yung DB? Sakit. JB, pre. Galing ano. Ito, galing DB, galing OB. Galing OB, pre. Galing OB. Tulak ng OB. OB, pre. OB. Hello, tas letter B. OB. Tatayos tayo. Gago, may nag-ML. Pre, pwede kayo umikot ng 5 seconds, pre, kasi may mga Kasing nagkukot. DB Tara, yan. kahit Kasing DB, sa- pre. may nagkukot kasi yan, di natin pwede i-pry yan. Tara, DB, DB. Palag pa ako lang. Wag, pre, likod na, balik na. Kami ano, pre. Kami OB na. slide. Gago, likod na natin, pre. Huwag na kayo. Tumutulong kayo dyan sa slide, pre. Focus kayo dyan. Ito lang, oh. Laki ng laruan. Gusto niyo pasok po. Balik tayo. Ayan pa. Tower? Ba't Minute pa. mga gusto lang mag-tower, pre. Tower kayo. Pero yung mga nagkukot sa Kings talaga po-focus yan. Yes, sabitan lang naman Last para 10 pre. seconds, pre. Last 10 seconds kayo kumuha. Masyadong malambot yan. Tara, kaya na ni 9 packs yan. Oh, bigyan niya na kayo na. Okay, pre. Paubi. Yun ang DB yan. Oh, ito pa yung troll, pre. DB, Wala DB. nang awan. Kaya na ni 9 packs Di yan. blood. Sa DB, pre, ah. Sa DB daw, pre. Defense ah. DB. Tara. Paano? Paubi ulit. Balik na. Masyadong malambot yung Torre, pre. Sabi sa inyo, last week yung buhay. Galing mo dyan. Palag pa, pre. Ito, galing mid. Takot ko na. Oh! Yung JB, pre. Sakit. Galing mid, pre. Galing mid pa. Oh, takot na. Galing mid pa, pre. Mid pa. Samurai, pre. Takot ko sa kaliwa. Tingin. Pakipatay. Walang pa. Oh, kinakita nyo. Walang pumatay ng takot ko sa kaliwa. Palag pa. Patay mo, Zay. Sige, palag pa. Go pa. Gago, saglit lang kasi kunin yung Torre. Sabi sa inyo, 10 seconds kayo kumuha, pre. Ikot yung iba, pre. Sa gusto, tara. Unlimit, pre. Unlimit. Kulit nyo, ah. Unlimit, pre. Ito, NL, pre. Ito, nasa NL. Ito, takot pa, pre. Ito, takot pa, pre. Pre. Ano ba yung pre? Hindi si Aljus ako, pre. Ayan pa. Walang pa. JB pa. Galing Yan. mo. 9 packs, kaya pa. O, diba? 10 seconds kayo kumuha ng tower, pre. Sabi sa inyo, eh. DB, pre. Sige, DB, pre. Palag tayo, pre. Kahit saan, pre. Gago, dami kasi counter. Lalayo ng yung Roma, nakakabasa. Palag pa. Kuha yung tower, pre. Makukuha pa isang tower. O, panalo ba tayo? Pwede panalo. Ano po yun?